ke channel aku, Ulin Gaming. Maaf guys, gara-gara creeper. Ini kalau kalian tanya apel gold, apel sihirnya dari mana? Ini sebenarnya mode kreatif guys. Ada ini guys, lupa aku namanya, hewan apa ya ini? Alah, apa ya kan? Ngomong aku main di handphone. Suara apa itu guys? Dia ada iron. Ya hancur. Udah saatnya kita pulang guys. Lumayan jauh ya. Udah tuh. What the fuck? Apakah apa ini?
habis bakar. Kita udah mau malam ini guys. Bila udah mau malam, sebenarnya kita tidur dulu guys. Udah mau malam nih. Dah bangun. Hati-hati dulu guys, ada creeper. Nanti ada creeper dipeledakin. Oh guys, mungkin cukup di sini dulu. Kalau yang ini mau ada laporan, kalau ada salah saya minta maaf guys. Dadah. Oke, dadah.